Um, kit iwinyo awaco kwede, an nyinga Odong Maurice, atye dano madit ma oyabo gurup myel kwaro ma tye ka gwoko tekwaro pa Acholi ki pa kaki mukene i Gulu kany i Gulu City i kumalo me Uganda ma kilwongo ni Dance Masters Academy of Northern Uganda. Gin ma wan watimo pe myel keken, wapwonyo litino awobe ki anyira me kwo me kwo kwo ma nyuto dok yaro deyo pa Acholi ka maleng. Kwo kwo atangalu, kwo ma kunyone pol kare walwenyo matek ni eni pe gin ma wan oneno i kom gin ma nongo gin tye botwa ni. Eni tye i kine kit ma leb munu waco kwede ni counseling and guidance ma watimo i profession eni wan jo mukene wakwano i group-pe watye ki lupwonye so tam ki diro eni tye gin ma wan wan onywako kacel me neno ni kwo wa dok obedo papat obedo tye ki kwo pa jo mukene ma pe tye i group ma nongo wan watye kwede. Um, iromo nongo an i namba cimma ma abikwano ne i cawa macalo kit man. Uh, namba cimma ma inonga kwede tye MTN ma tye jero abiro abiro abic apar wiye aboro 78 53 ki Airtel tye jero abiro abic aryo pyerabiro wiye aryo pyerabongwen wiye acel pyerabongwen wiye acel. I email-la bene tye inongo Maurice Odong at gmail dot com. Atamo ngec ma anywako kidi-ni ma anywako kwedwu tye ngec ma bikonyo matek tutwal. An apwoyo matek.